Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masi, runa masi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Underdogs TV nisqata imarayku paykuna wicharichimunku mosoq video canal ninkuman chayta qhawarikunchis. Chantapis kay taki karisan Moris nisqa pay takenqa The Opportunity nisqa. Castilla qallupi kanman La Oportunidad. Qhichwapitaq kan mit'awiy kanman, chayta qhawarikusun, chayman hina imaynispachus takirimunqa kay takisun chanta noqa yachankichis, chantapis kay Underdogs TV kasan uj llank'ay uj takiy runas tantakunku pay paykuna yanapanakunankupaq kay takiywan ñawpaqman rinankupaq. Tukuy laya yawar ayllusmanta kay Ecuadormanta tantarikunku waj suyusmantapis rillankutaq chaypi tantarikunku runas takirinku sumaqta kay rap, hip hop nisqapi chayta kunan uyarikusun. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Underdogs TV porque ellos subieron varios vídeos en su canal, de las cuales les voy trayendo igual poco a poco, intercalando entre todos los artistas que han ido subiendo sus vídeos. Esta vez en el canal de Underdogs TV va a cantar el artista Morris, él va a cantar The Opportunity, en castellano sería la oportunidad, ¿no? Y en quechua sería Mit'away. Eso es lo que vamos a escuchar y también decirles que Underdog TV es un proyecto muy grande de que se juntan puro artistas en género urbano, rap, hip hop, en las cuales que ellos van cantando y van subiendo sus vídeos en este canal. Es muy importante el apoyo que ellos se hacen porque así pueden también salir adelante con todos sus proyectos, ¿no? Bueno, sin más que decir, vamos a empezar el vídeo y como siempre lo que yo siento, lo que entienda con respecto a la canción les voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqta masis imatachus uyarikuspa qhawarikuspa chaskita apachimuwaychis chanta ñawriytawan noqa qillqamusqaykichis. Kunan qhawarikuna kay videota, qallarina. Empezar muy bien el paisaje, muy bonito todo, lindas casas. The Opportunity. Bla. Oye. Joe B. Carter. Si la oportunidad está cerca, no lo piensas y aprovecha. Como los tiempos de antes, cazadores con su flecha. Hasta la fecha, lo cojo y con mano derecha. Mientras voy ganando en corto, yo lo tengo en la sospecha. Ya no hay calle estrecha, se la pecha con la focha. Yo no soy pintor, pero a lo mío sigo dando bocha. Como Carter colorea a la nota, nota. Como lo real nunca se agota. Las ganas no se dejan, pero llamen al bombero. Que nacimos pa' ser alguien, conquistar al mundo entero. A veces se... Bueno, claramente habla de la oportunidad, ¿no? De coger la oportunidad que se les presente en cualquier aspecto, o ya sea artístico, ya sea profesional, ya sea en un trabajo, en cualquier cosa que se les presente, pues no pierdan la oportunidad siempre y cuando que sea legal la oportunidad que se les presente. Tampoco porque necesiten se vayan a meter a cosas que no deben. Y es evidente que en este caso su oportunidad de él es el cantar, ¿no? Le gusta lo que él está haciendo. Ahora mismo está hablando de las cosas que le gustaría seguir haciendo a este artista en las calles anchas, pues es como decir caminos anchos, ¿no? Porque en todo ese proceso a veces tenemos caminos difíciles, caminos anchos, caminos cuesta arriba, cuesta abajo. Ustedes saben cómo es. En el mundo artístico es un poco más complicado porque hay mucho más competencia. Cada vez están saliendo más artistas con más flow, se puede decir, con más creatividad. Pero también quiero que entiendan que los artistas cantan según a la etapa de desarrollo que ellos están viviendo, según sus experiencias. Un artista que ya tiene mucha trayectoria, que ha vivido cosas, va a cantar historias en su canción. Y hay artistas que están viviendo el momento del amor, la pasión, la traición, van a cantar eso. Y hay otros artistas que cogen la oportunidad, en como este caso, este muchacho está cantando eso. De que tiene oportunidad de ser artista, pues que lo aproveche, que siga adelante. Y eso es lo mismo que tenemos que hacer todos nosotros. En cualquier ámbito que nos desenvolvamos, tenemos que seguir adelante, pero siempre haciendo las cosas desde un principio bien. Nunca hagamos las cosas a medias, hay que hacer desde el principio hasta el final muy bien las cosas, así va a tener frutos, así va a tener, ¿cómo les puedo decir? Más peticiones, más contratos, más de todo, ¿no? Eso es lo que quiero decir. Bueno, noqa nini llajtamasis kay imaynatachus nin kay takiy runa nin tiyan mit'away nin, kay kawsaypi tiyan tukuypaj kay mit'ayqa. Imarayku noqanchis llank'asqanchispi ima profesiontachus llank'anchis ichapis tiyan waj llajtapi mit'ayuq, waj llajtapi mana, chay maypichus kasqanman rinchis, hinallatataj kay takiy runa mit'ayuq qonkuman kay takinanpaj, chayman hina pay qallarimusan takiyta sumajta, chayman hina astawan wiñanqa, chantapis nini imaynatachus kay takiy runas takimunku, mashkha watayuqchus kanku chayman hina, wakin runas unayña takinku yachayniyuqña waj hina takimunku, yachaykunas qomunku takiyninkupi, wakinkunas ima ichapis kawsasanku munakuywan khuyakuywan chayman hina takimullankutaq, chayman hina takimunku imaynatachus sientekunku sunqunkupi chay takimunku. Kunan pay takimusan mit'amanta, imaynatachus pay qallarisan takiyta, imaynatachus yanapanku, chayman hina pay hap'iqakuspa takimusan, chayman hina yachayninwan, chayta nuqa niyman. Tukuy nuqanchis ruwananchis tiyan sumaq llank'ayta, imaynatachus qallarisanchis hasta tukunanchiskama sumaq llank'ay kanan tiyan, mana khuskanllatachu ni qallarisanchis chayllapichu sumaq ruwana tiyan, tukunanchiskama llank'ayta sumaq ruwananchis tiyan, chayta yachananchis tiyan sumaq ñawpaqman llank'ayninwan lluqsinanpaq. Chayta niyman kunan qhawarikunallapuni. Pásame el coche, a veces sal con su saliva, que el que vive la reprocha nunca llega a ser primero. Aquí todo el mundo anda en busca del dinero, lo poco que se tiene es lo que te hace sincero. En esta vuelta hay que mantenerse bien certero. Es duro pero hay una recompensa aunque se piense desde cero. Mira bro, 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 todos tenemos un don, solo toca descubrirlo y espera la ocasión. Ponte boom, my bro, que ya viene lo mejor. No te rindes ya los sueños, ponle mente y corazón. Aquí todo el mundo anda en busca del dinero, lo poco que se tiene es lo que te hace sincero. En esta vuelta hay que mantenerse bien certero. Es duro pero hay una recompensa que se piensa desde cero. Algo bien, siempre por si bien, no hay quien. Personas que no se meten en la vida de la gente, siempre ven pero no saben ni el 100%, ya que todo el mundo piensa diferente. Aquí todo el mundo en vida somos pasajeros. No dejes que se estrelle el gusto de lo que merecemos. Se ve de lejos el destino de lo que queremos. No te bajes a tiempo, que el tiempo prevalece. Lo que hacemos aquí todo el mundo en vida somos pasajeros. No dejes que se estrelle el gusto de lo que merecemos. Se ve de lejos el destino de lo que queremos. No te bajes a tiempo, que el tiempo prevalece lo que hacemos. Ey, y prevalece lo que hacemos. Yo, yo, yo. Y prevalece lo que hacemos. Yo, yo, yo. Ah, ah. Esto es J, D, M, C, D. Bueno, él dice, no, el que tengas dinero o poco dinero no hace que seas tú, no demuestras realmente quién eres, ¿no? Pero una cosa también es decir que el destino no es lo que esté preparado para ti. El destino lo hacemos cada uno con nuestras decisiones, con nuestros actos lo hacemos. Si él ha decidido, por ejemplo, esta carrera de ser artista y va a esforzarse por hacer este trabajo, le va a salir bien, porque él está forjando su destino. No, nadie viene a decir, tú vas a ser artista a punta de balazos, no, eso es un destino forzado, se puede decir. Pero mientras uno decide hacer una cosa y las consecuencias de ese acto son su destino. Es por eso muy importante que tenemos que entender eso. Nadie, nada está predestinado. Quizás está predestinado un accidente, algo que no podamos solucionar, pero mientras podamos solucionar, prever o pensar o razonar y decir, si hago esto, las consecuencias, ¿cuál será? ¿No? Y según a eso decidimos. Entonces, es muy importante eso, decidir, pensar antes de hacer las cosas. No solamente hacer por esto, sino hacerlo porque nos gusta, porque nos sentimos identificados con lo que estamos haciendo. Eso es bueno. Eso es lo que puedo decir de esta canción. Muy bonita, la verdad, no es que esté mal, está muy bien, tiene su flow, tiene el muchacho también canta muy bien, para mi gusto. Yo ya saben ustedes que yo no soy coach vocal para estar diciendo nada, no, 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 no. A mí con que me llegue al corazón, con eso es suficiente, con que sus ideas me haga pensar también eso es bueno. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay takiy runa ni qolqeyupis amapis kay mana chay kay kawsaypi mas sumaqchu nisunman, sumaqpis mas sumaqpis qolqeyuq kankiman niyman, Chayman hina pay takirimun imaynatachus kay kawsayninchis destino ni kawsaynin imaynachus kanman chayqa imaynatachus llank'anqa chayman hina kawsaynin kanqa pay sumaq llank'ay ruwanqa chay sumaq kawsay kallanqataq chayman hina noqa nini imatachus qankuna ruway munankichis kay kawsaypi kay pachapi llank'aspa ima llank'ayllapipis ruwanaykichis tiyan sumaq t'ukurispa ichapi ninkichisman kay ruwayman chayri ima kanmanri nispa ima kanmanri chayman hina sumaq t'ukuspa ñanniykichis kawsayniykichis ruwanaykichis tiyan wakinkuna ninku ah mana chay destinonchis mana destino kanchu ichapis wañuy destino kanman ari chay pero imaynatachus noqanchis sumaqta mas sumaq ruway atinsunman chayman hina t'ukurispa noqanchis chijllananchis tiyan imatachus noqanchispaq cosa tiyan cosa kanqa chayman hina chijllaspa sumaq ñanta mask'ananchis tiyan si mana chijllasunchu imamaq desgraciallamanpuni chayasun chayraykus noqa nini kunan kay kamalla kachun llaqtamasis noqa saqesaq kay linta maypichus kay Underdog TV nisqa chay canal qankuna qhawarimunaykichispaq suscribikamunaykichispaq dar like qhelqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichisman chayman amata qonqaychischu mañamuy ima takiytachus qhawariy uyarikuy munankichis chayman hina noqa apamunaypaq. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Underdogs TV para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a estos artistas, su diversidad de géneros que ellos van subiendo. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.